Ndikulandireni abale wanga, ine Fruit McDonald Phiri. Mosataya nthawi, ulemu upite kwa Malawi wina aliyense amene amamva chichewa ichi chimene ndikulankhula. Ulemu upite kwa inu. Uthenga wanga wa lero pa 1 June 2026, siku loyamba la mwezi wa June, ndipo omwe ndikulankhulira message yanga mu siku la lero. Message yanga ndikufuna kupempha boma kuti limvesere chonde. Tikati boma ndi anthu, tikutanthauza kuti wina aliyense amene ali Malawi yani, ife ndife boma. Mumve uthengawu umene ndikufuna kupempha boma. Ndikufuna kupempha inu anthu, komanso ndikufuna kupempha azisogoleri athu ambomamo amene ali nduna ngakhale a president. Komanso ndikufuna kupempha mabungwe ena amene ali aboma, mabungwe ena si aboma. Alipo ndithu mabungwe ena aboma, ena si aboma, ena oziyimira pawokha. Ndikufunanso kupempha ndinu kuti mundimvesese bwinobwino. Ndikufuna choyambirira ndilankhule zokhuzana ndi zinthu zimene zachitika m'mbuyomu, zimene ndithu zinali pampungwepungwe pamene nduna zina za boma zimene zinabweretsa biro mu nyumba ya malamulo kunena kuti azibambo ayambe kudulidwa malo obisika. Tinalimbana nazo, pano pazangoti quiet. Lero ndikubweranso ndi nkhani imenenso ikubweranso biro mu nyumba ya malamulo yomweyo kunena kuti zipatala zonse za boma zikhale zolipira. Koma kwa munthu osaukisisa amene akumona kuti ndi osaukisisa, iyeyo asamalipire. Kodi munthu amene muzamuziwa bwanji kuti ndi osaukisisa uyu ndi osaukisisa? Chabwino, ndikufuna ndilankhule nkhani zimenezi. Ndiye ndikufunanso ndilankhule ndi nkhani zimene ndithu aboma ali ndi mabungwe ena amene amakatumizirako ndalama kuti anthu achinyamata kapena anthu ena amene amapanga mabizinesi azipanga mabizinesi yawo ngati ngongole. Ndikufuna ndikambepo zinthu zimenezi. Zina mwa izo zikhala ndikuonjezera mkatikati mwa uthenga wanga. Ndikufuna ndiyambe nkhani makamaka imene ndithu ili nkhani ya makamaka mankhwala akuzipatala. Kuchokera pa usogoleri wa Kamuzu Banda ndikuzafika pa usogoleri uwu wa Peter Mutharika pamene abwereranso mboma, pamene anali ku opposition ndikuzabwereranso mboma. Ndi president uti kapena ndi nduna ziti zimene zinayambisa biro yonena kuti zipatala za boma zikhale zolipira. Wina aliyense amene apita ku chipatala cha boma azilipira. Ndipo ndikuzafesa uko pang'ono nkuzamanena kuti munthu osaukisisa ndi amene sakuyeneka kulipira. Zimenezo ndizosatheka. Mawu akulu chimene akutanthauza boma akufuna chipatala cha boma chiyambidwe kwa wina aliyense kulipira. Chonena kuti okusaukisisayo cholinga chokuti inu ndine tipange agree, koma iwo ali mu ndondomeko yonena kuti wina aliyense osauka olemera akufuna azilipira ku chipatala cha boma. Ndiye ndikufuna kulankhula motere kuchokera pa Kamuzu kuzafika pa Peter Mutharika. Sitinamveko ma president ena amene ndithu asiya kulamulira. Kamuzu Banda namwalira, ma president ena pakati pa mwalira. Sitinamveko zonena kuti chipatala cha boma chifuna chiyambe kulipiridwa. Zimenezi zimachitika ku Nigeria, koma ulamuliro wa Peter Mutharika inuyo nduna zanu ndi zimene zikubweretsa malamulo ochuluka mu dziko la Malawi. Kodi zinthu zimene zifunso langa mumazitenga kuti kapena mukuzitenga kuti? Ndi ziwanda ziti zimene mwina zikutisogolera nkumatituma kuti mchitidwe umene uyambe kufika mu dziko la Malawi, mchitidwe wa sharia law lozuza anthu, mukuzitenga kuti funso limene lipite kwa president, lipite nduna za boma za DPP komanso nduna za boma zina zimene zili kuzipani za opposition zoyima pawokha kapena independent kapena za opposition. Nkhani yonena kuti chipatala chikhali cholipira zipatala za boma.
anthu azigula mankhwala kumeneko, azilipira ndalama kumeneko, mwazitenga kuti? Nkhani zonena kuti azimuna azidulidwa maliseche chifukwa choti agwiririra, nkhani zimenezi munazitenga kuti pamene mbuyo mosemu kuli lamulo lokuti munthu akagwiririra mamangidwa, ndiyeno inuyo mwaonesesa kuti ayi koma anthu azidulidwa zokozera. Tikulankhula pa public popeza chokozera sikutukwana koma nchokozera umakozera mikozo. Ndiyeno kuti anthu azidulidwa zimenezi munazitenga kuti? Ndikuyankhula kwa inu a DPP amene mumakhala mukuyambisa ichi. Zakuzipatala ndinunso a DPP amene mwayambisa. Kodi zimene zizi ndi secret yanji imene makamaka mukuti bisira ifeyo, zimene munakambirana ndi anthu ena ake oyipa maiko akunja cholinga chokuti ife tipangidwe destroy? Ndi secret yanji? Ndikufuna ine mundiuze. Ine Fruity McDonald Phiri, ine ndi nzika yokhuzidwa ya dziko la Malawi. Ndimafuna ndikupempheni inu amene mmayambisa mabiro ngati awa, amene munayambisa biro ngati yanali nzimayi, ndikukhulupiraso kuti mwina ni nzimayi amene wayambisa biro iyi yokuti kuzipatala anthu makamaka azilipira, kapenanso mwina ndi mamuna amene wayambisa zimenezi kuti kuzipatala azilipira. Ndimafuna lero ndipemphe kwa inu aboma, president, nduna za boma zonse, ndimafuna ndikupempheni kunena kuti Malawi sitikufuna mamuna azadulidweso ziwalo. Biro imene jamuyikhansuli sazachitikeso mu dziko la Malawi. Sitikufuna biro yokuti anthu azilipira kuchipatala biro ipitirire. Ife monga a Malawi sitikufuna. Tikufuna zipatala zikhale zaulere. Ndi mmene ndithu zinaliko kuchokera kalekale nthawi yakamuzu kufikira pano tinali ndi zipatala zaulere. Ndiyeno mupange chiganizo inuyo a nyumba ya malamulo kunena kuti Amalawi akukana kuti chipatala chikhale cholipira, tiyathandiza motani, akunena kuti chipatala chikhale chaulere. Ndimafuna ndikupempheni nkunena kuti kumbali ya skulu, ngati inuyo munapanga mistake chifukwa choti munalonjeza simmaziwa zimene zitaze kusogolo, sukulu maphunziro akubwerera mbuyo, chimene mukanachita inu aboma, mukanati simunalonjeza za sukulu zija, sukulu ndikuyika kukhala yolipira, kanthu azipereka ma 5,000 ku primary kuja, palibe amene akanalephera, wina lesa kanayesesa kugwira ganyu kuti mwana wake azilipira 5,000 ku sukulu, ku primary, ku secondary sukulu anthu azilipira kumene kuja kani ma 5,000, kani ndrama zingati kumene kuja kani ma 25,000, anthu bepona kusaka ndrama ku ma secondary school kumalipira, koma inuyo munapangisa sukulu kukhala kunena kuti isakhale yolipira, ku primary school ngakhale ku secondary school. Apa chinali chizindikiro chonena kuti inuyo ndi amenenso mukubwezera mbuyo pansi maphunziro, ndi amene mukubwezera mbuyo pansi Malawi, kena kumuyambe kutipha ku zinthu zina zimene zili za hefe, zimene zili zothandiza Malawi wonse mu dziko la Malawi, cholinga chokuti anthu ambiri azimwalira. Ichi sitikuchifuna mu dziko la Malawi. Ifeyo tinakusankhani DPP pamenepo cholinga chokuti muzitimva ife zimene tikufuna, muzichita zimene ife Malawi tikufuna. So sitikufuna Amalawi ife kunena kuti chipatala chikhale cholipira. Ichocho mukhansule, sitikufuna muzakambiraneso kapena muzikambirana nkhani zimenezo. Ngati mukakambirana nkhani imeneyo kukakhale kumalizisa kwa nkhani izi sitikuzifuna mu dziko la Malawi. Ine Fruity McDonald Phiri ndikupempha kwa inu a president mumve apita muthalika kwa amene mmatumiza uthenga umenewu. Chonde uthenga umenewu ukupezeni. Ife sitikufuna chipatala chikhale cholipira mu dziko la Malawi. Nduna za boma mumve, za opposition kapenanso olamula, sitikufuna chipatala chikhale cholipira mu dziko la Malawi. Tili ndi anthu osauka ambiri mu dziko la Malawi. Chimene mukanachita pamenepo mukananeka kumalipira madokotala abwinobwino ndrama zawo, kumapasa ini order mmene munakambirirana, komanso ngati antchito akusowa ochuluka ndi bwino kwalemba ntchito, chifukwa ndrama zambiri ngati zikubedwa mbomamo, ndrama zimenezo mukuyeneka kupanga gawo lonena kuti ndrama zisamabedwemo, mupeze njira kuti ma corruption athe, ndramazo zizigwira ntchito monga ife Malawi tikufunira. Pamenepo ndikuti gwirizana ndikuti kuthekeranso ngakhale kuzakuikani, ngakhale kuti 2030 iliko Mulungu akalola kuzabwereranso pa mpando. Koma ngati musatimve zimene ife tikupempha, inuyo pa 2030 simuzalowanso pa mpando wa president, simuzalamuliranso. Ndiye kuchokera mu siku la lero muyambe kutimva, chifukwa mukapanda kutimva ife maso akhala pa inu, tizimva kuti kodi zimene tikulankhula ndi kudandaula ifeyo kodi mukuzimva kapena simukuzimva. Tikupemphani nchitidwe menewo. Ngati nkotheka pangisani masukulu kuti masukuluwo akhale olipira.
anthu azithamanga ndi ukalipira koma osati kuchipatala. Ayi, sukulu ikuyeneka kukhala yolipira cholinga choti maphunziro akhale amphamvu. Chipatala chikuyeneka kukhala chaulere, ndi mmene zingamakhalire. Ndi ndalama imene mungalandire ku sukuluyo, chifukwa si onse amene amaphunzira ndi kuyamba ntchito, si onse ayi. Koma munthu kuti akhale ndi moyo pamene wadwala, akakhala ndi moyo akuthekera ukalima kumadimba, akuthekera ukapanga ganyu ndi ukapeza chakudya. Ngati muli ena inuyo khansulani sukulu ikhale yolipira, chipatala chikhale chaulere. Ichi ndi plani imene ndikukupasani ya boma, mulingalire mofansa bwino kwambiri. Chifukwa ana ambiri akupanga chibwana, maphunziso akupanga chibwana, sakuphunzisanso mokwanira ku sukulu, ana akungopanga chibwana, ana akungogona, ana kumapasana mimba, chifukwa chokuti ku sukuluko kulibeko maphunziro okwanira, chifukwa chokuti sukuluyo ndi yaulere. Ngakhale maphunzisiso nawo mukawachedwesera kuwapasa ndalama zawo, sakuphunzisa, angokhala mmakwawo. Angophunzitsa 10 minutes akatero amaliza. Ana sukulu akhala bwanji ndi nzeru. Mwaononga. Osamatero ndipo musazatero kuchokera nsogolo muno, mupange chiganizo choyenerera ino aboma cholinga chonena kuti ife Amalawi tizisangalala. Ndikubwera ano pa nkhani ya ngongole Zanifi, anthu ena mmanena ku Zanifi. Zanifi ukhanga ndi bungwe limene ndithu aboma maso anuso amakhala kumeneko, kumene makapereka chithandizo chanu cholinga chokuti anthu azifikiridwa ndi ngongole. Izizizi zinali ndithu zosalakwa kupereka ngongole. Zichinali chinthu chabwino kwambiri, komano panopa tikunena kuti tapezano vuto lalikulu kuchokera mu ngongole zimene anthu mmapasa. Vuto loyamba limene talipeza ndionena kuti anthu amene amalandira ngongole ndi amene ali connection ku mafumu, ndi amene ali connection kwa nduna, ndi amene ali connection kwa anthu amboma, ndi amene ali connection kwambiri ndi anthu amene ali andalama kale. Ndi amene amakhunzidwa ndi ngongole zimene mmakaperekazo, si wina aliyense mu dziko la Malawi. Anthu amene mmapasa ngongolewo alikale ndi chimanga, alikale ndi mabizinesi yawo, alikale ndi china chilichonse, mukuwapasa ngongole, kena ku ngongole zija osabwezaso. Pamene alipo anthu ena amene akusoweka komanso ali ndi experience ya business, ndipo akupanga tima business ting'oting'ono. Anthu amenewa ndi amene inuyo mwina angathe kukuthandizani kapena kumabweza ngongole in order mmene inuyo mukufunira, kusiyana ndi anthu amene mmakhulupirira kuti ali ndi ma business kalewo. Chifukwa zindikirani kunena kuti mchitidwe uwu ine kwa ine ndikuona kuti ndi olakwika. Kuchokera pano amene mukudikira ngongole khandi Zanifi khanza kuboma, ine ndikupempha bomalo kunena kuti ngongole pano paziterepo mpano. Ambiri mundida, mabungwe mundida, ambiri mundituluka, ambiri munditembenukira, chifukwa choti inuyo mwa inu moyo wanu umangofuna chuma. Umangofuna chuma kumangodyera boma, koma ine ndikufuna kukonza dziko la Malawi. Ndiye tamva nkunena kuti anthu amene chipani cha MCP anangongola ndalama akufuna ena azimangidwa, ena azilandidwa manyumba, ena azilandidwa magalimoto, ena azilandidwa katundu yense ambiri amene ali naye motengera ngongole imene anatenga. Koma ngongolezo anatenga mu nthawi ya Chakwera. Pamene pali vuto la ngongole ilili, chimene ine chikundinyasira nchonena kuti amene amalandira ngongole ndi achipani chimene chikulamulawo, kandi supporter wa DPP ndi amene azilandira ngongoleyo. Simuzapeza wa MCP, wa UTM, afodi akulandira ngongole. Kodi apapa tinganene kuti kodi ngongolezi konena kuti kapena ziko likamalamulira, kapena chipani president akachoka mu chipani ndi akulamulira ziko, kodi ndi zinthu zonena kuti azikondera, kapena tikati boma ndi anthu mosatengera chipani? Ndiye anthu amene mukulankhula kwambiri zokhuza ndi kuti anthu azimangidwa chifukwa choti ena alephera kupereka ngongole chifukwa cha mavuto ena, ndi azimangidwa azilandira makamaka chilango chifukwa cha ngongole. Ndimafuna ndikupempheni, before amene anangongola ndalama mosatengera kuti ni nthawi ya Chakwera, wina aliyense amene anangongola ndalama mosatengera kuti chipanicho chinachoka, president wa Chakwera nasiya kulamulira, ndi anthu amenewa ifeyo tizilowese ndale. Zangongole sizikufunika kulowesa ndale. Zangongole sizikufunika kulowesa ndale ayi. Ngongole ndi ngongole. Nkhani ya ngongole ikafika ku khoti kuti munthu wamungongola zako ndalama, ndipo munthu uja walephera kubweza chifukwa choti ndalama zija alibe, nkhani ije ikafika ku khoti, akhoti amamuza munthu uja ndipo samamanga, ndipo amamuza kuti aziyesesa mwina mwezi ni mwezi, kapena after miyezi iwiri kapena 4 azipereka ndalama ina iliyonse, aziyesesa kuti cholinga choti azamalize ngongoleja. Ichi ndi chimene ndimachiziwa. So inuyo achipani cholamula cha DPP
sitikufuna nkhani ya ngongole zimene anthu ena mu ulamuliro wa Chakwera anatenga. Ndiye kuti ambiri muzilowese ndale pozindikira kuti amene anatenga ngongole ochuluka anali andani kodi? Anali IMCP. Ndiyeno mupange zonena kuti mwalande katundu kapena kuwapanga by force kapena kuwamanga chifukwa chokuti ambiri amene atenga nda IMCP mchitidwe uwu ndi mchitidwe woyipa. Ndikunena kuti woyipa nchifukwa chani? Anthu amene akulimbikisa za ngongole kuti ino akufuna nawonso kulandira ngongole apapa kuti taone akhala DPP okhaokha osati IMCP, UTM, Afford, UDF ai. Ndiye kuyipa mtima ako kumene kuzimene siti kuzifuna ifa Malawi zichonse zimenezo. So ndimafuna ndikupempheni kunena kuti zinthu ngati izizi ndiye muzapeza kunena kuti wina aliyense ngati mwapereka ngongole kwa anthu anu kapena masapota anu chisanzo amene akulamulira pa nda DPP, ndiye mutenge ngongole mwapase anthu a DPP okhaokha. Ndiye kuti DPP ijazindikirani kuti ikazalowaso mboma anthu amene sazapereka ndalama. Ndiye kuti ngakhale chipani china cha wina DPP mwaluza anthu amenewo azavutabe kupereka ndalama kuti azapereke chifukwa chokuti chipani chinacho chinaluza. Kusonyeza kunena kuti ngongole izi zimene mumapereka kuboma ndi kumawapasa anthu, ngongole zimene sizimapindula, ngongole zikumakhala kungononga misonkho ya anthu muziko lathu la Malawi. Ife nkumavutika. Kumbali ya ineyo mene ndikuganizira, fufuzani anthu onse amene anatenga ngongole MCP kulamulira, kani ngongole matizani ifi, kamatiza chani, muzinena nokha anthu amene mmalandira ngongole inu ndi amene mukufuna ngongole inu, muzinena mayina mumaziwa ndinu. Afufuzeni anthu amenewo, ngatali ndi katundu, ngatali ndi mabusiness yawo abwino, alimbikiseni apereke ngongolewo, osati mwamange kapena kuwalanda katundu. Choyambirira alimbikiseni ayambe kupereka ngongole, ndiye muone iwo kuti kuda kuoneka bwanji, pakhomo pawo pakuoneka bwanji, kodi ali ndi mabusiness yati, pangani kafukufuku mufufuze kwa anthu, kodi nkuluja kapena mayi aja abambo aja kodi amapanga mabusiness angati, kapena ali ndi mashopu angati. Muzapeza kunena kuti mwina alibe china chilichonse, pano pangosala ni nyumba, ndalama ija kumene napita sikuoneka. Mukuyeneka kupanga maplani ena okuti mwina munthu azabweze ndalama kapena njira ina, osati kummanga munthu kapena kumulanda nyumba kapena katundu wake. Ana abale avutika chifukwa ana abale akuyang'ana pa iwo. Ine ndikuona ngati kuamanga anthu awa kukhala kolakwika, chifukwa kumangidwa kwa anthu awa mukhala kuti mwazilowesa ndale, chifukwa amene anatenga katundu ochuluka kapena ngongole zochuluka ndi achipani cha MCP. Mukawamanga zalowa ndale. Ndikutanthauza kuti chani? Mukuyeneka kuwamanga choyambirira ma MP kapena nduna za boma za MCP zimene zinaba matrillion. Mukuyeneka muzimange kai zimenezo, osati muamange anthu angongole. Mukuyeneka kaye mumange anthu amene mumanena kuti amaba. Timakumvani tu pa kampeni paja inu ma MP ya DPP mumanena kuti MP wakuti wa MCP anaba ndrama amene tikazangulwa mboma tizamanga, akuti anaba ndrama tikazalowa mboma tizamanga. Ndi amene usimu kuamanga anaba matrillion, mukammange munthu osauka amene iyeyo anangongola kungongola kubwera mongongola, ndiye wakanika kupereka chifukwa chokuti mwina make ndrama zake zinabedwa, mwina shopu inapya, katundu amene amagulisa anabedwa, ndiye walephera kubwereza ngongole. Ndiye lero mukambe kummanga. Mchitidwe umenewu ine ndikususa ngati Fruity McDonald Phiri zisachitike muziko la Malawi. Siti kufuna munthu ina aliyense amene angongola ndrama zanifi amangidwe. Pezani njira ina yokuti muthane ndi anthu amenewo, koma osati kumangidwa kapena kuwalanda katundu wawo kapena nyumba yawo. Zimene zisachitike. Chimene tikufuna ndi chani? Chimene tikufuna nchonena kuti ngati kuli kwakhululuka anthu amene akhululukeni basi akhale free. Ndiye pamene mwakhululuka pa anthu akhale free, zakale zapita, za MCP zo zapita. Ngati mukukanika osawamanga anthu amene ali anaba achipani cha MCP, anaba ndrama inu umboni muli nawo, aboma inu, a DPP inu umboni muli nawo, mukulephera kuamanga azinzanu, nduna zinzanu mukulephera kuzimanga. Ndiye ife tilimbikise kunena kuti mwamange anthu ena a MCP amene anangongola ndrama zanifi kana ngongola ndrama zanji nthawi imeneyo. MCP kulamulira ndiye akamangidwa akakhale kundende. Ine mchitidwe umene uwu sindisangalala nawo, ndipo ineyo mchitidwe umene uwu sindikufuna kuti uchitike muziko la Malawi. Ine ndikufuna kuti popeza anthu akukanika kupereka ngongole, ndiye kuti iniyo aboma mukuyenika kukhala wochenjera, si mukuyenekaso kutenga ngongole zina kupereka. Ngati mungapereke ngongole izizi, ine ndikukuzani kunena kuti mwalowesaso kampeni, mukufuna kuti amene mwapasa ngongolezo azikunenelerani, azikhala kumbali yanu, azikubakirani, cholinga chonena kuti basi mwina zakuloweseni mmipando. Koma ifeyo maso athu tikuona, chifukwa maso atinasegudwa ndi Mzimu Woyera.
makutu athu maganizo athu tinasegedwa ndi zimwera timaziwa chabwino komanso choyipa. Ndiye ifeyo sitilola chimene mukanachita DPP mukanayenekanu kuyamba kuyang'ana mabungwe mukanayeneka kuyamba kuyang'ana muzindikire bwinobwino ndipo muyang'ane bwinobwino kuti kodi ngati anthu asakubweza ngongole kodi anthu anali achipani chanji. Muzamva kunena kuti anthu ochuluka 85% anali achipani cha MCP amene angongola ndalama zimenezo. Ndiye kuti inunso pamene popo anthu akamangidwa koma anthu amene angatengenso ngongole apapa atenga DPP. Ndiye inu ya DPP timafuna tikufunseni kuti mukazawinanso mutakhala kuti mwawinanso 2030 kodi anthu amene anatenga ngongolewo azabweza muzawamanga sizatheka kuwamanga chifukwa ndi anthu anu. Ndiye kuti ndalama zabomazo zalowa m'madzi. Chimene chikufunika apapa pangani stop musaperekenso ngongole inenso kwa munthu ina aliyense. So ndalama zimene mufuna kupereka ngongolezo chifukwa chona kuti ngongolezo mufuna kupereka ku DPP kukakuka kapena chipani cha DPP kapena masapota DPP ndiye kuti amalawi onse amene ali kuzipani zina iwo afuira chifukwa choti ali kuzipani zina koma ali nimwe ayo utatha kupanga ma business. Ine ndikufuna kuti ndalama zonse kandi matrilioni kandi mabilioni amene mukufuna kukaika ku manifi kamene mufuna kukaika ku mabungwe ena ndalama zimenezo muzichoseko musapite kumeneko. Tikufuna choyambirira mankhwala kuzipatala zipezeka. Tikufuna choyambira ndalama zimene zipite ku magesi asamazime mukagule zipangizo zoyenerera magesi asamazime. Ndalama zimene zipite ku water board tikufuna mazi achipe. Tikufuna mazi azikhala kilini nthawi ina iliyonse muziko lathu la Malawi. Izi ndi zimene tikuzifuna. Ndalama zimene zikaperekeni ku mafuta ndipo zisukunuleni m'madola ndalamazo muzisunge muzigula mafuta amene adula muziko la Malawi. Izi ndi zimene ife tikufuna. Chifukwa chokuti ngongolezi mumapasana nokhanokha azipani inu. Chipani chimene chikulamula ndi amene mumalandira ndalama za ngongolezi ife zimenezo sitikuzifuna. Kuli bwanji neyo imapandeka ndalama zomundipasa. Ngati mungavomereze kuti neso mundipase ndipaseni. So ndimafuna ndikuziwiseni aboma kunena kuti ngati simukuziwa misewu yathu ndiyophwanyika. Muzipatala m'matoilet mulibe mazi, matoilet anagumuka matoilet ena anaonongeka mapatient akuchita kuvutika muzipatala. Muonesese kuti kodi matoilet anakuoneka bwanji, kodi kilini limotani muzipatala. Misika tikufuna tipemphe m'misika muzikhala matoilet abwino anthu azigejemula pakhomo paja mutakumalipirisa anthu koma anthu azipeza ko matoilet paper kumene kuja komanso azipeza ko mazi nthawi ina iliyonse kuti matenda muziko lathu la Malawi akhale opunguka. Ndalama zina zimene mmangoononga kapena kumabazo tikufuna nsika wina uli wonse umene inuyo aboma umene mmatolera misonkho tikufuna nsika wina uli wonse pakhali chipatala cha azimayi timati skero clinic ya azimayi yoyembekezera ana achichepere komanso azimayi yoyembekezera. Tikufuna kuti nsika wina lonse clinic jaibwerere chifukwa poyamba timaona m'misika mmakhala ma clinic maskero azimayi samapita Son Town ndi ma transport amene adulawa. Timafuna kuti nsika wina lonse umene wayandikira ku muzi wa wina aliyense azingopita pa nsikapo pa clinic azikapeza ko mankhwala ndipo azikathandizidwa azimayi komanso ana achichepere azikathandizidwa osati ukayendera ulendo opita mtawoni ukapita ku chipatala chachikulu koma munthu alibe transport ayenda bwanji anthu akumwalira chifukwa chonena kuti zinthu zadula ku ziko la Malawi china chilichonse chili wesi mu ziko la Malawi. So ife tikukupemphani kunena kuti choyambirira inu aboma onesesani kuti mboma amo mwasekaseka malo amene amatuluka ndalama anthu nkumaba. Muonesese mpando wa wina aliyense kapena nduna ina iliyonse kumene kumafikira ndalama. Zipanga niko ni stoko kumene koko, zipanga niko ni cheki, muzipanga ndithu muzifufuza mabuku makompyuta muzigwira muziona. Muzifufuza kuti ndalama zinachokera kwa kuti ndalama zinachokera kwa kuti zili kuti. Muzionesesa maso anu kumene koko nthawi ina iliyonse anthu asamabe ndalama zizikhala mu ziko la Malawi zokhazikika ndi cholinga chokuti muzipanga zitukuko zimene ife tikuzifuna mu ziko la Malawi. Ichi ndi chimene ndachibweresa mu siku la lero chimene ndifune kulankhula nanu chachikulu chinali chimenechi. Pa chimenechi ndikupemphani apita Muthalika ndikuziwa mukugwira ntchito yayikulu ndipo mugwira ntchito yothamandika koma panopa muziziwa kunena kuti inu nda president inu sinduna. Mukhale ni mphamvu ngati president musakhale ni mphamvu ngati nduna. Musalole nduna izikulamulani pali zinthu zina zimene mufuna kulamula nduna ndipo muzionesesa kuti zimene mwalamula kwa ndunazo zikuchitika monga inuyo mukufunira. Tikupemphaso nduna zonse za boma zolamula ngakhale zosusa boma
inuyo ndinu nduna sinu president. Musaziyeneleze kuzika mtengwa pamwamba ngati inu ndi president pamene sinu president ndi nduna. Usogoleri wina uliso president amene amasankha ndi Mulungu. Musazipangise nokha ndi kumaziyeneleza kumakhala pampando wa president, koma pampando wa president po inu simunga ukhale mpang'ono pomwe nkhale Mulungu sakuvomereza kuti mungakhale pampando wa president po. Chimene Mulungu sakuvomereza pa inuyo, Mulungu aziwa kale kuti ena inu ndama corruption, ena inu ndokuba. Tikulankhula pano ndalama zina za mboma mwaba zili kuma banki kwanu, ena mwamba kusunga maiko a ndalama za kunja uko. Kodi Mulungu alola bwanji kuti mukakhale president pamene ndalama mukungoba, mukungozilemerera nokha, anthu akumwalira mukwaona muzipatalamu. Simunaende muchipatala kukaona kuti kodi mukuti bwanji. Inu mapita zipatala zodula, ana anu zipatala zodula mukadwala. Kuli bwanji ife anthu amene tilosauka. Ndiye mukutiso nafeso tizilipira zipatala zija. Ndalama zake tikatenga kuti. Ndi zinthu zimene mukutidulisira ku Malawiku, zinthu zikungokwera daily. Kodi ndalama zikatenga kuti zokuti zikalipira so mankhwala kuchipatala. Mukambirane muona mtima, ine ngati Fruit McDonald Phiri, ine ndima kwa Malawi onse amene akundituma musiku la lero kunena kuti nchitidwe mene sitikufuna. Nchitidwe mene ngatiso ine Fruit sindikufuna, mukuyeneka ndithu muulingalire mozama bwinobwino. Ambuye akhale nanu, akutetezereni, akusungeni, akupaseni zifundo zochuluka. Ngatunga mpezo tengo president apita muthalika uwapeze, ndi madamu awo ndithu apita muthalika, komanso mabodyguard apita muthalika amve, achisalenso mumve inunso ni nduna kumene kumakhanda a president iwo. Nduna zonse za boma amene muli ku financial, ku finance, nonse amene muli mipando ya ndalama inu mumve. Ndikupempha kuti wina aliyense ayang'ane kumwamba kukacha bwinobwino, atuluke panja, ayang'ane kumwamba, ayang'ane mitambo, ndi azilingalire iyeyo mmoyo wake. Kodi kumwamba kumene ndikuyang'anaku, kodi kumene kwanalengako ndi ndani? Ndiye muzaziyang'ane inuyo, muzipase mafunso, kodi ine anandilenga ndi ndani? Ndiye muziwe kunena kuti amene ali kumwambako, popeza ziko lapansi ndi mpando wake, ziko lapansi nchoponda mapazi yake a Mulungu, ndipo thambo la kumwamba ndi mpando wake wachifumu. Sonyiza kuti palibe china chilichonse chobisika chimene mukuchichita inuyo chimene Mulungu sakuchiona. Chilichonse Mulungu akuchiona. Ndipo ngati akuchiona nga chili choyipa, azakuweruzani malinga ndi choyipa chimene inu mukupanga. Anthu amboma, nduna za boma, nkhale ma president inu, mukuyeneka mukhala anthu abwino, muzitimva zimene ife tikufuna, zimene Amalawi akudandaula. Sitikufuna zinthu zoyipa, muzikatenga maiko akunja uko chifukwa cha ngongole zimene mukungongola, ndiye muzitibweresera nkhaza muziko la Malawi. Ife sitilola. Ndalama zommadya nokha mmangongola nokha zimakhala mmatumba mwanu, sizimathandizidwa ndalama zimene mmangongola maiko akunja. Ndiye kumene kuchaka kutengerani zinthu zina za sataniki, mufuna muzitipanikiza nazo ife muziko la Malawi. Ife zimenezo sitikuzifuna. Chalia lo sitikufuna muziko la Malawi. Ziko la Malawi ndi la mtendere, ziko la Malawi tikusauka. Muyang'ane misewu, ndiyo phwanyika, mukonze misewu yo, magalimoto aziyenda bwinobwino, azipereka bwinobwino misonko. Chifukwa choti akupanga ma business awo mwayenelera. Namba langa ndi +27 73 204 2417. Shalom, shalom, shalom.